Сөп дьэ нөрүөн нөргү бу бүгүҥҥү биэриибитин эмиэ ити тиэрээри оҥоһуннум бэйэм хатаах көстөр да көстүбэт дуу, хаҥам иһиллэр да иһиллибэт дуу, ону биллэриэҕэтигит. Дьэ биһиги тылбыт, өспүт тупсан иһиэхтээх дьиҥинэн үөрэх хайдыы үксээн, киһи барыта үөрэхтэнэн, киһи барыта сөпкө үчүгэйдик саҥарарга кыһаллар буолуохтаах этэ. Оннук кыһаллар буоллаҕына, оттон үчүгэйдик саҥарыахтаах. Сахалыы, саха хайдах саҥарыахтааҕын курдук дорҕоонун уларытан, сурук тылынан саҥара сылдьыбакка, оччоҕо үчүгэй саҥа буолуохтаах. Оттон дьэ ол куруллубутун курдук саҥарыы диэн дьиҥинэн атын да омуктарга суох, биһиэхэ эрэ баар, хайдыыта суох буоламмыт. Тыл култуурата диэни үөрэппэт буоламмыт. Бэйэ-бэйэни үөрэтиһии суох, оскуолаҕа даҕаны үрдүк үөрэххэ да суох. Ону ити арай ПЯФ диэн ааттаах саха тылын култууратын таарыйа үөрэтэр үнүстүүт баар билигин. Ол онно эрэ саха тылын үөрэтэллэр. Ол гынан баран онтон да хомсон баһан тахсаллара соччо көстүбэт, биллибэт. Ону үөрэтэ сатыыр буолуохтаахтар, учуонай бөҕө элбэх. Стилистика диэни үөрэтэллэр, эҥин гыналлар, атын омук тылын кытта үөрэтэллэр, ааҕылыйа тылын. Ону бэйэ тылын кыһанан, кичэйэн билэ сатыыр баҕа, өй-сүрэх киһиэхэ кэлэн уһуктубат. Ол ону хайдах уһугуннарыахха сөбүй? Уопсай омук үрдүнэн сорук баар буолуохтаах. Сорук сахабыт тыла бүтэр кутталлаах диэн, бу үйэни моҥообот диэн, ол эдэр үөрэхтээхтэр чинчийэн билбиттэрин курдук, бу үйэ ортотугар сахалыы саҥарыы үгэһэ уурайыаҕа диэн тохтуоҕа, сахалыы саҥарбат буолуохтара. Ол сөп буолуо, кирдиктээҕи этэллэрэ буолуо. Сибилигин даҕаны ити көрө сылдьааччы, бэйэҕит даҕаны үөрбүттэр бары саха киһитэ олороорун наар нууччалыы эрэ тыл этэллэр буолбат дуо мунньахха. Ол мунньахтара аны саха тылын туһунан, саха историятын туһунан, игин барыта саха культуратын туһунан буолар. Ону бэйэлэрин ыккардыларыгар сахалыы илдьиритиспэккэ, нууччалыы эрэ кэпсэтэллэрэ үчүгэй быһыы ити. Мин санаабар, үчүгэйэ суох быһыы. Хайдыы буолбатах диибин мин итини. Таҥнары түһүү, дьүдэйии. Оттон хайдар буоллахха киһи төрөөбүт тылын баһылыы сатыыр дьулуурдаах буолуохтаах. Эн төһө да үрдүк үөрэхтээх буол, баҕар икки да, үс да үрдүк үөрэхтээх буол, ол гынан баран төрөөбүт тылгын олорго тириэрдибэт буоллаххына, аанньа үчүгэйдик саҥарбат буоллаххына, төһө үрдүк культуралаах киһи диэхтэрэй. Мин санаабар, өйдүүр дьон атыннык саныахтара. Бу киһибит үөрэхтэнэн даҕаны бэйэн өйө хойдубатах диэхтэрэ. Ол иһин дьэ кытаатыы, кичэйии, кыһаныы улахан буоллаҕына сатанар. Биһиги тылбыт ити көрө сылдьарбыт курдук, бэйэбит кэпсэтэ сылдьарбыт курдук нуучча тылыттан улаханнык алдьанар, алдьанар. Саха тыла бэйэтин иһигэр эмиэ алдьанар. Ону икки өттүнэн нуучча тылынан алдьанар. Нуучча тыла сатаан туттубаппытыттан, сахалыы да, нууччалыы да үчүгэйдик билбэппититтэн алдьанар. Барытын нууччалыыны бэйэтинэн ылан саҥара сатыыбыт эбэтэр туруору тылбаастыыбыт. Ол туруору тылбаастаан саҥарбытыҥ диэн саҥа буолбат буолла. Хайдах сахалыы саҥа буолуой? Эһэлэр ойуурга олороллор диэн былыр мааманнар Нам Нам Намҥа бааллара буолуо дуо диэн үөскээ сылдьыбыттара буолуо дуо диэн үһү. Хайдах ону киһи сөптөөх саҥа диэҕэй? Ол былыр буоллаҕына мааманнар баар кэмнэригэр дьон туох тыллаахтарын биллибэт, Нам диэн сир суох, онон итини барытын уларытан эрэ сахалыы саҥарыахха сөп. Билиҥҥи Нам сиригэр былыр мааманнар билигин да өссө дьиҥнээҕинэн сэлии диэн, сэлии үөскээ сылдьыбыта буолуо дуо диэн биир ахсааҥҥа даҕаны, онтуҥ барыта элбэх ахсааҥҥа өйдөнөр. Сэлии үөскээ сылдьыбыта буолуо дуо диэн. Маны дьэ сэлиини уҥуоҕун эҥин буллахтарыттан үөскээ сылдьыбыт диэхтэрэ. Нам да билиҥҥи Нам сиригэр сэлии үөскээ сылдьыбыт диэн. Онон өлбүт сахатыйыахтаах, өлбүт сахатыйдаҕына тылбыт сахатыйыахтаах. Ити саха тылыттан сорох тылы нууччалар ылан тутталлар. Ол онтулара уларыйар. Уһун аһаҕас дорҕоону охсуунан эттэхтэринэ киһи олох билбэт, өйдөөбөт, атыҥырыыр, куһаҕан тыла тахсар. Холобура, туох эрэ диэн тэрилтэ баар эбит дии, Уран диэн. Уран. Ол Уран диэн тэрилтэбитин нууччалыы Уран дииллэр. Туох эрэ дьэ предприятие дуу, учреждение дуу коллективе Уран диэн. Дьэ мин ону хайдах эрэ ходьох гына түһэн куһаҕан баҕайытык Уран диэн үтүө үтүө өйдөбүлгэ туттубат тыллара этэ. Радиациялаах ыгынча киһи өлөр куһаҕан элэмиэнэ буолар бу уран диэн. Ону уран диэтэхтэринэ мин аны дьэ Куһаҕаннык истэбин холобур, уран диэбэттэр. Аны айхал диэн судургу баҕайы тыллаахпыт, үчүгэй баҕайы. Ону эмиэ айхал диэбэттэр, айхаал дииллэр, айхаал. Айхаал буоллаҕына эмиэ сахалыы буолбат, кинилэр бэйэлэрин тылларыгар сөп буолуохтаах. Аны ити уруккуттан этэбин, ити биир тылы элбэхтик хатылыырыҥ суолталаах. Оччоҕо дьон өйүгэр хатанан хаалыахтаах. Онон биир тылынан киһи үөрэтэр элбэҕи. Онон ону өйдөөн сырыттаххытына, атын түбэлтэлэргэ эмиэ итинник маарынныыр суолталаах тылларга өйдүү түһэҕит. Маннык буолар этэ диэн. Холобур, аны сайсаар диэн. Сайсаар диэн олох саха киһитэ саҥарыа суохтаах, сахабын диир буоллаҕына. Саханы түһэн биэрэбит. Нууччалар сыыһа ааттаабыттарынан ааттыы сырыттахпытына ханна тиийиэхпитий, хас саха буолуохпутуй? Сайсаар, сайсаары диэн. Элбэх сайсаардар баалларын курдук. Онтубут баара-суоҕа биир сайсарылаахпыт. Ытык күөлбүт, ытык эбэбит Сайсары диэн. Былыр-былыргыттан үс саха үөскээн үөдүйэн, ууһаан-тэнийэн олорбут баай байбыт сирэ. Ол саха чөкө үчүгэй олохтоох, ийэтин аһын көрүнэн-бэринэн олорор. Онон ити эбэ тулатыгар бэрт элбэх ыал да олорбут буолуохтаах. Ол биир сахсар эмээхсин кэлэн олохсуйбут дииллэр буолан маата ол дьонноох-сэргэлээх, сүөһүлээх-астаах буоллаҕа дии. Онон ол баһылыктара да биирдии киһи ааттанар. Омоҕой диэтэххинэ, оҕотох Омоҕой буолбатах, дьонунаан, сэргэтинээн буолар, Эллэйиҥ биир оннук ол дүлүҥү миинэн кэлбитигин диэн буолар, ол Эллэй хобус-чоҕотоҕун, чороҥ оҕото кэлбэтэх буолуохтаах, дьонноох-сэргэлээх, сэрии да дьонноох буолуохтаах. Аны хатаспытын, эмиэ судургу баҕайы дии, хатас диэн, ону хатассы диэн, хатассы, хатастар диэн буолар, дьэ ол хатаска олорооччулар, хатас дьоно буолар. Ордук күүлэт, сиигин диэн, дьэ барыта аны киһи аата буоллаҕына туохха Дүпсүн диэн, Дүпсүммүт Дүпсээ буолаҕын, Дүпсээ. Ону дүпсүннэр бэйэлэрэ эмиэ Дүпсээ диир этилэр. Кэлин дьэ өйдөнөн Дүпсүн диир буола сатаабыт, сатыыллар. Онон бары Дүпсүн диир буоллулар билиттэр дии. Дүпсүн, Дүпсээ буолбатах. Тыгыммытын урут ол үөрэх суох хаһаахтар диэн киһи тугу үтүөнү эрэйиэй тыынын да дииллэр эбит, тыынын, тыгын диэни кулгаахтара да атын, тыллара да атын буолла. Онон биир да киһи аатын таба ааттаабакка биһиэхэ дьэ уруга-бичигэ суох дьоҥҥо куһаҕаны оҥолоспуттар да дьоҕойон суоҕунааҕар баара ордук диэбит курдук дьон ааттарын ааттыы сылдьыбыт дьонтубут олуоната куһаҕана сүрдээх. Бу олох саха хаһан да ааттамматах ааттара сылдьар буоллахтара дьонно. Ол ону оннук ааттаах киһи диэтэххэ олох моҕол дуу, бүрээт дуу, туох дьоно дуу буола түһэллэр. Ону сахатытар кыахпыт суох быһыылаах. Былыргы үһүйээннэргэ, былыргы кэпсээннэргэ, сэһэннэргэ дьон ааттара бааллара буоллар, ол онон сирдэтэн көннөрүөххэ сөп этэ сахалыы ааттарын. Ону буоллаҕына барылара оннук ааттара суох, оннооҕор бүгүн уолаттарын ааттара Эллэй уолаттарын ааттара барылара биллибэттэр. Онньа гынан биһиги даҕаны итини барытын билэн сөпкө этэр кыахпыт суох, хомолтолоох. Дьэ ити саха тыла атын омук туттарыгар уустук бөҕө буолла, биллэн турар. Оннооҕор бэйэбит дьоммут нууччатыйан хаалан баран саха тылын олуона туттарга уустук, ыарахан игин дииллэр. Онон ол дьиҥнээх нуучча киһитэ туттарыгар ыарахан, биллэн турар. Ол гынан баран кинилэр биһигиттэн кытаанахтык ирдииллэр. Үөрэх да ирдиир, билим да ирдиир, нуучча тылын олох ахсыана суох, нуучча хайдах саҥарарын курдук саҥарыахтааххыт диэн, оччоҕуна сөп диэн этэллэр. Дьэ ону толоро сатаан мөккүһэҕин, ону киһи эрэ кыайбат. Оттон билиҥҥи оҕолор ону нууччаттыы итэҕэһэ суох өссө олох хантара анньар курдук саҥараллар буолбат дуо? Ити эрдэттэн кыраларыттан саҥара үөрүйэхтэриттэн элбэхтик саҥаран эрчиллэллэр быһыылаах. Онон ол эрчиллиилээх оҕолор, эрчийиилээх оҕолор үчүгэйдик саҥараллар, дорҕоонун олох туох да сэниэлээхтик, ньух-ньах курдук буолбатах. Оттон саҥара үөрэммэтэх оҕо төһө да нууччалыы куруук саҥарааччыбытын иһин саҥата иһэн биир мөлтөх буолар. Мөлтөх. Ити саҥабытын кытаатыахтаахпыт. Саха киһитэ сахалыы саҥатыгар сахатын дорҕоонун сөпкө таба ааттыыр буолуохтаах. Дьэ ити сир аатын таба ааттыыр суруйар туһугар Багдарыын Сүлбэ Тэрис улаханнык турунан, кыһаллан, туруулаһан туруорсаллар этэ. Ол гынан баран ону истибэттэр, туспа сокуоннаахтар, Арассыыйа сокуона диэн кытаанах хаарталаахтар. Ол хаартаҕа аат хайдах киирэн хаалбытын уларыта кыаллыбат, аан дойдуга тарҕанар игин диэннэр дьэ онон моһуоктааннар көннөттөрбөттөр. Былыргылар үөрэҕэ суох дьон хайдах уруйбуттара биһиэхэ тойон буолар, биһиги үрдүбүтүнэн сылдьар билигин даҕаны. Төһө да үөрэхтэниэх, сэттэ да университеттаах буолуохха манна арай сымыйа туох харсай. Дьэ оччоҕо даҕаны иһин биир ити суруллубут сурук суоруллубат. Онон сурук суруллубут суоруллубат диэн итиннэ көстөр дьэ. Олох уоруллубат. Хомолтолоох дьиҥинэн көннөрөн кэбиһиллиэхтээх буолла. Мин хааттаҕа бу көннөрүүлэр киирэр буоллахтара дии. Ону киллэртин даҕаны ханна барыай өссө көнөн барар буолла. Атыттар аны бу тугар ийэ хаартатыгар, улахан төрүт хаартатыгар көннөрбүттэр эбит диэн. Аны маннык суруллар, маннык саҥарыллар диэн буолан иһиэхтээх этэ. Онон ити туох таба суруйуубут, таба саҥарыыбыт барыта сахалыы буоллаҕына эрэ биһиги тылбыт тулуктаһыахтаах, оттон инньэ гыммат буоллаҕына тулуктаспат. Дьэ билигин туруору тылбаастаан саҥарабыт дии. Туруору тылбаастаан онтубут төһө үчүгэйдээх буолуой? Холобура, тайна диэн, тайна. Итини туруору тылбаастаан тугу барытын кистэлэҥ диэн. Үлэтин кистэлэҥин кэпсээтэ диэн, үлэтин кистэлэҥин арыйар игин диэн курдук. Туох барыта кистэлэҥнээх буолаҕына. Ити туруору тылбаас. Туох даҕаны эбилитэ-бугулута суох. Итинник туруору тылбаас элбэх дии. Холобура, били киһини аһына табыллыбат диэн. Киһини аһыныа суохтааххын диэн. Дьиэтээх, аны киһи хайдах киһини аһыммат буолуой? Киһини аһыммат киһи киһи буолуо дуо диэн Амма Аччыгыйаттан саамай сөпкө этэн турар. Киһини аһыммат. Ону ити киһини сэниир табыллыбат диэн буолуохтаах диэн үөрэтэр этэ. Киһини сэниир табыллыбат. Ол сэниир куһаҕан, оттон аһынар үчүгэй. Аһыныахтааххын ээ, киһи буоллаххына аһынар сүрэхтээх буолуохтааххын. Дьэ да буоллаҕына бу идэ кистэлэҥнэрэ диэн, идэ кистэлэҥнэригэр үөрэтэр диэн. Эһиги туох диэҕиҥ итини? Итинник этэргит сөп дуо? Сөп диэт да билигин бары саҥара сылдьаллар. Онтум олох сыыһа, мин итини куруук абааһы көрөбүн даҕаны, соҕотохпун ол мин саҥарбыппын ким истиэй, истибэт, истибэт диэн ол аата толорбот диэн, киһи тылы истибэт, киһи тылын толорбот. Дьэ онно ити саха киһитэ итини таабырын диэн, дьэ ол таабырына тааллыбат. Ол сороҕор өссө күүһүттэн таайыллыбат таабырын диэн. Бу киһи бу курдук дьэ оҥоһуктардаах, ону хайдах кини оҥороро ситиһэрэ биллибэт, таайыллыбат таабырын буолар диэн. Ол тааллыбат таабырыны таайбыт киһи эмиэ сатаан оҥоруохтаах кини курдук. Онон таабырын икки кистэлэҥ икки олох тус-туһунаннар. Онон идэ кистэлэҥэ эҥин диэн, ол-бу кистэлэҥэ диэн, ону арыйыы, үөрэтии диэн сыыһатын өйдөөн көннөрүнүөххэ таабырыннаах. Ол аата киһи билэ сатыыр суоллара бааллар бу идэҕэ. Эбэтэр бу туора үлэҕэ оҥоһукка киһи билэ сатыыра баар буолла, таайа сатыыра. Аны тугу ити тыл дорҕоонун сахатытан уу саха тыла оҥорон кэбиһэллэр. Ол урукку өттүгэр тылга барытыгар кыаллар. Биир даҕаны кыаллыбакка хаалбыт тыл суох. Урукку үөрэҕэ суох саха үйэтигэр туох истибит нууччалыы тылларын бүтүннүүтүн дорҕоон сахатыталлар. Дьэ бу билигин дьэ үөрэх тоҕо дии. Хастыы да үрдүк үөрэхтээхтэр өссө омук тылын үөрэтэллэр, омук тылын баһылыыллар уонна бу хас эмэ омук тылын баһылаабыт дьон биир нуучча тылын кыайан сахатытар кыаҕа суох буолаллар. Тоҕо итиитигий? Өлбүт мастыйа хаалбыттыы туох дуу, бэрдийэ хаалардыы. Уруккулар наһаа да чэгиэн, сырдык ыраас өйдөөх буолаллар эбит. Олох чаҕылхай, туохтан да иҥнибэт. Олох сып-сытыы өйдөөхтөр, барытын тута хаҥара охсон кэбиһэллэр. Кулгаахтарынан истэ. Дьэ холобур, билигин банкроттуур диэн суруйаллар. Банкроттуур. Бу хаһыакка үлэлиир дьоннор эмиэ хаһыат үлэһитэ диэн дьиҥинэн Сахалыы суруйууга идэтийбит киһи буолуохтаах. Сахалыы суруйууга идэтийбит, ол аата идэ оҥостон ону баһылаабыт киһи. Баһылыыр. Сахалыы суруйар буоллуҥ да, сахалыы суруйууҥ таттарыылаах. Эйигин тардан илдьэ барыа туруохтаах сахалыы суруйарга. Бу тылы хайдах сахалыы суруйабыный диэн санаа баар буолуохтаах куруук. Ону таах нууччалыытын көһөрөн илдьэ сылдьар буоллаҕына, ол идэтийбэтэх киһи. Кини баҕар 20 да 30 да сыл үлэлээбит буоллун. Ол аата кыайан идэтийбэт киһи, идэтин баһылаабат киһи. Оннуктар бааллар буолла, ханна барыахтарай? Ону банкрот, банкроттуур диэни былыр үйэҕэ сахатыппыттар. Өрөбөлүүссүйэ быдан иннинэ. Моҥкуруут диэн. Туох уустуктааҕый? Банкрот, моҥкуруут. Маарыннаһар да курдук, моҥкуруут. Онон моҥкуруут буолбут диэн, уонна моҥкурууттаабыт диэн. Итини дьиҥ сахалыытын ол тугун билэллэрэ буоллар, эстэр эстибит диэх этилэр. Ону көннөрү били дорҕоонунан ол киһитэ моҥкуруут буолбут, моҥкурууттаабыт диэннэр баайа бараммыт кэлин диэх курдук син өйдүүллэрэ буола буолан баран истибиттэринэн саҥараллар моҥкуруут диэн. Оттон уу сахалыы эстэр эстибит диэн, атыыһыт эстибит диэн диэн буоллаҕына дьиҥ сахалыы буолуохтаах. Ону ити дорҕоон сахатыйыыта диэн дьиҥинэн уустуга суох, баҕа эрэ баар буолуохтаах. Уонна ону эмиэ өйдүүр, ылынар, сөбүлэһэр өйдөөх дьон буолуохтаахпыт, үөрэхтээх. Үөрэх туохха барытыгар баар буолуохтаах. Үөрэх тылга, тылы саҥарыыга, тылы суруйууга, тылы туттууга итиннитигэр үөрэх баар буолуохтаах. Ол гынан баран дьэ билигин мин ити соргуон тылынан суруйар иһин буоланнар билэттээбэппин ити тыллары. Туох дииллэрин. Ол дьокутааттарбыт да саҥаларыгар хайаларын да саҥатыгар син биир хоргуоннар баар буолаллар. Оннооҕор нуучча тылыгар иннэтиллэр. Нуучча тылын култууратын үөрэтэр улахан учуонайдар эмиэ хоргуон наһаа дэлэйдэ диэн этэллэр. Дьэ холобура, биир этиини мин ааҕыым эрэ. Ити бэйэтиттэн кыбыстан отмазкалана сатаабыт диэн. Отмазкалана сатаабыт. Дьэ бу туох диэн тыллара буолуой? Бу литературалыы тыл буолбатах. Хоргуон тыл, ол аата култуурата суох туттуу буолар, култуурата суох. Ону биһиги туох диэн сахалыы тылбаастаах саҥарыахтаахпытый? Бу хаһыакка суруллубута бэйэтин бэйэтиттэн кыбыстан отмазкалана сатаабыт диэн. Бу кинилэр дьэ нууччалыытын уонна ол литературалыы тылтан булуллубат хоргуон тылларыгын билэ охсоллоро сүрдээх дьон. Ону мин оттон сөҕөбүн. Ити итини ордук оттон саха тылыттан дьиҥнээх сахалыы тыллары, чугас баҕайы сылдьар тыллары тоҕо булан туттубаттарый? Баҕата суох буолуохтаахтар. Ол иһин. Бу арааһа аһарына сатаабыт диэхтээх эбит быһыылаах. Бэйэтиттэн кыбыстан аһарына сатаабыт быһыылаах диэн. Буруйун дуу, тугун дуу аһарына сатаан тугу эрэ гыммыт буолуохтаах. Аны Бу туһалаах оскуола өссө да сайыннын, өссө да сайыннын диэн. Ити да диэнэ уһаппат, быһар, харбыйар, өссө да. Өссө сайыннын диэн эбитэ буоллар, дьэ эбэтэ өссө муҥура суох хайда турдун диэн. Да диэн ити эбэн биэрэллэр. Ону мин олох абааһы көрөбүн. Өссө да айыннын. Ол аата бу ситэри хайдарыгар дуу, тупсарыгар дуу кыах биэрбэттэр, баҕарбаттар. Холобура дьэ, 70 туолбут игин оҕонньорго, эмээхсиҥҥэ өссө да доруобайдык сырыт игин диэн курдук дьэ баҕараллар өссө да. Ити тылы мээнэ туттуу алыс сүрдэннэ. Мээнэ туттуу. Оттон итини судургу көннөрү өссө уһуннук олор игин диэн этиэххэ дуу, хайдах дуу, ким тугу баҕарарынан буолла. Ону биһиги манна олорон барытын этэн кэбиһиэхпит дуу. Ким тугу баҕарарынан уһун үйэлэниэн баҕарар дуу, чэгиэн сылдьыан баҕарар дуу, ону эбэтэр элбэх иэннэниэн баҕарар дуу, хос сиэннэниэн. Ону этэн баарыахтаах киһи. Ону да диэн, өссө да диэн. Онон итини олох өйдөөн кэбиһиҥ. Өссө да диэн кыччатар, харбыйар, кыах биэрбэт. Оннук. Ити итинник саҥа чаастара аны бу маратылларбыт Дьэ туох аат туохтуурдар игиннэр наһаа элбэхтэр. Маҥнай аат тылы ити кэпсэттибит, атын саҥа чаастарын эмиэ итиннэ холобурдаатыбыт. Билигин бу туохха аат туохтуурга кэллэхпитинэ горящая путевка диэн. Горящая путевка. Дьэ бу тугуй да урут 80 сылын сылларга умайан эрэр путевка ыгын диир буолаллар этэ дии. Умайан эрэр путевка. Ону тоҕо горящай диэхтээхпитий биһиги. Саха тыла диэн баар буолуохтаах, ол ыраастык туттуллуохтаах, сыыһырдыллыахтаах диэн өйдөбүл дьоҥҥо олох тиийбэт, киирбэт, иҥмэт. Ону эһиги иҥэрэргэ көмөлөһүҥ ээ, атын да тыллары. Итиитик тыллар мээнэ омуктуу тыллар, нуучча да тыллара туттулла сылдьаллара биһиги тылбытын алдьатар. Нуучча тылыгар сүтэн симэлийэн хаалыахтаах тылы түргэтэтэр тыллар сылдьаллар ити. Газовай баллон диэн. Дьэ, вай, вый, ый, ай игин диэннэр даҕаһан аат сыһыарыылара бүтүннүү туттулла сылдьаллар. Олох биирдэ даҕаны саха тылын ситимниир сыһыарыыларынан маны уларытан биэрбэттэр. Куһаҕан ити киһи хомойор, хайта бу сахалыы хаҥарбат баҕайыларый диэн. Ото гаас баллона буоллаҕа, гаас. Ити гыннан саҕаланар тыл саха тылыгар суох этэ. Ону таба суруйуу тылдьытыгар киллэрэннэр, дьэ барыта гараж игин диэн суруйаннар, барыта г буолан хаалла. Оттон урут хараас дииллэр этэ. Ону хараас диири билигин өйдүүр, билэр киһи баар дуо? Оҕо тыл наһаа түргэнник умнуллар. Хараас диэн бөҕө буолла. Харааспын көрө бардым эҥин диэн. Харааска үлэлиир диэн. Онтубут дьиэ ити гыннан барда. Бу 80-ыс сылларга Кыымҥа үлэлии олордохпуна Намнарга гаас киирбитэ, гаас. Онон намнар барахсаттар гаастааһын диэн тылы урут туттубуттара, гаастааһын. Ол иннинэ Кыымҥа гаастааһын диэн көннөрдөхпүнэ оҕонньоттор ылымматтар этэ, массыынаны гаастыыллар диэн, массыынаҕа туттуллар гаастааһын диэн, диэн бэриммэттэр. Оттон дьэ биирдэ хаһыакка тахсан хаалла, ол намнар гаастаммыттара. Дьэ мин онно олус үөрдүм, барахсаттар дьэ бу туттубуттар диэн. Инньэ гынан кэлин гаастааһын буолар буолла. Гаас оччоҕо бу гаас боллуона, гаастааһын аны ити газификация диэн курдук электрификация диэн баар. Ону тоҕо эрэ Кыымҥа электрофикация диэн суруйаллар этэ. Электрофикация. Ону ификация диэн, ификация диэн уруттара сатаатахха ону өйдөөбөттөр этэ. Биир электрофикация диэн суруйан кэбиһэллэр. Массыыҥкаҕа оннук бэчээттэнэр. Онто ити кэлин гаастааһын мэтирэнэн электричествэлээһин диэн киирэн хаалбыта. Электричествэлээһин диир судургу буолла. Ол үрдүнэн онно эмиэ бэриммэттэр этэ бастаан. Ону кэлин олох утургутуйан хаалла. Электричествэлээһин, гаастааһын диэн. Онон тыл туттуллуута диэн кыраттан иҥнэр. Ким эрэ бастаан ону туттуохтаах, ол ханна эрэ бэлиэтэниэхтээх, хаһыакка киириэхтээх эбит. Оччоҕо дьэ ону батыһан киирэн барар маннык буолбут, туттуллубут диэн. Дьон туттар эбит, ону бурдук туттуохха сөп эбит диэн. Онон холобур көрдөрүөхтээхтэр. Тылы туттууга тылбааска даҕаны, тыла айыыга даҕаны хааччах суох буолуохтаах. Ол саҥа тыл киирэригэр олор термин оройо аһаҕас буолуохтаах. Оройо аһаҕас буолуута диэн хааччаҕа суох буолуохтаах, саба хаппахтаныа суохтаах. Дьэ, онон ити биирдиилээн булугас өйдөөх дьон тылы айыыга, тылы киллэриигэ оруоллара улахан буолуохтаах. Онон харса суох тылы айан иһин, тылбаастаан иһин. Ону хаһыакка син биһириэхтэрэ буолла, биир хаһыакка таһаарбатахтар баҕар атыҥҥа таһаарыахтара. Уонна ханна эрэ суруйан, бассаапка ылан суруйан ыыттаххытына, ону эмиэ иилэ хабаннар туттубутунан барыахтарын сөп. Сөп тыл диэн ылыныллар. Ити 70-ыс сылларга быһыылаах ити өссө Эмиэ Кыымҥа Таатталар тугу от тиэйиитигэр саҥаны киллэрэннэр тыл айан туттубуттаахтар этэ. Волокуша диэни состороонньо диэн, состороонньо. Ол туттуллан испитэ. Оттон ол волокушалара уурайан хаалла быһыылаах, атын туох эрэ эмиэ саҥа айымньы айыллан тохтоппута буолуо, ол суох буолла. Аны туох состороонньо диэки сыыһа эттим дии. Волокушаны сыһылба диэн, сыһылба диэн ааттаабыттара. Ол туттуллубута. Аны спиннинг диэн, спиннинг диэн. Ол ону состороонньо диэбиттэр. Ол туттуллубута. Ордук дьиктини тугу эрэ буллаҕына айдаҕына, ону дьон эмиэ кэрэхсээн үрдүгэр түһэр туттубутунан барар. Оннук тыл айыллыахтаах, туттуллуохтаах, быраҕыллыа суохтаах. Бу хаһыакка глянцевай сурунааллар диэн суруйаллар. Глянцевай сурунааллар. Ото глянец диэн тугуй? Килэркэй буолла, килэркэй, килбэчигэс, лаахтаах. Ол ону хайатын эрэ туттуохха буолла. Уонна атын-атын түбэлтэҕэ суол-суол тус-туһунан туттуохха эмиэ сөп итини. Килэркэй, килэбэчигэс, килбэчигэс, лаахтаах игин диэн. Хайата да баар сурунаалга. Ону булгуччу глянцевай дии сылдьар тылбытын дьадатар, сыыһырдар. Эрим стрессовай үлэлээх диэн, стресс диэнтэн, стрессовай. Дьэ барытын нууччалыытынан да билэллэрэ сүрдээх. Оттон итини саха дьахтара тыҥааһыннаах үлэлээх игин диэтэҕинэ бэрт үчүгэйдик иһиллиэ. Тыҥааһыннаах үлэлээх. Тыбы-тыбы ыктарыылаах, тыҥааһыннаах үлэҕэ сылдьар киһи буоллаҕа диэн киһи ону билиэхтээх. Аны өлбүт бөрөнү ветеринарнай идентификация ветеринарнай службаҕа идентификацияҕа туттардылар диэн. Өлбүт бөрөнү ветеринарнай службаҕа идентификацияҕа туттардылар. Дьэ бу олох киһи тыла тостор нууччалыы этиитэ буолла. Бииринэн ветеринарнай диэн, ветеринарнай тугай ити эмиэ ветеринар буолуо буолла, ветеринар служба, служба хата сулууспа диэн иһин хаҥарары истибэтэх дьон буоллахтара дуу хайдах этэй, хаһыакка суруйаллара службаҕа диэн. Олох туох да үөрэх култуура суох дьоно барааллыбыт. Төһө эмэ үөрэхтээх, култууралаах курдук анаммыппыт иһин. Аны идентификацияҕа бу дьиҥинэн билэрэ буолуо, билэн туохха туттарбыттарын билэр буолан суруйар буолла. Биһиги билбэппит, ол идентификация диэн туохтарай. Ол аата бу бөрө дуу, бөрө буолбатах, ыт дуу игин диэн Ону быһаараллар да туохтур, тугун ол быһааралларый, мин ону билбэппин. Өлбүт бөрөнү ветеринарнай службаҕа идентификацияҕа туттардылар диэн. Дьэ оннук идентификация диэххэ тэҥнээн ол сөбүн быһаарыы буолла. Онно холобур ол ыарыылааҕын эбитэ суоҕун быһаарыы идентификация диэн аатырбат ини. Онон ититтиктэр киһи үөрэҕэ суох киһи өйдөөбөт этиилэрэ. Аны индивидуальнай предприниматель тула бэрэбиэркэ ыытыллыа диэн. Индивидуальнай предприниматель тула бэрэбиэркэ ыытыллыа. Дьэ эмиэ этии дии. Сахалыы этии буолбатаҕа. Ол нууччалыы. Биһиги саха курдук сананарбыт буолуо ээ, арааһа. Уонна итинник тыллаахпыт-өстөөхпүт. Индивидуальнай предприниматель тула. Тула ол тугуй да ол предприниматели урбаанньыты бэрэбиэркэлииллэр дуу, ол тулатын тугу эрэ бэрэбиэркэлииллэр дуу, сирин-уотун олох табыла суох бэрэбиэркэ ыытыллыа. Аны мантыбыт ол индивидуальнай предпринимательбыт диэн маршрут суоппара эбит. Маршрут суоппара. Ону ол тула тугун бэрэбиэркэлииллэрин дьэ бэйэлэрэ билэллэр. Тугу эрэ оҥорбут өттө саахалы таһаарбыт быһыылаах, ол онон тоһутургу этэн кэбиһиэхтэрин туох эрэ тыллара тиийбэтэх быһыылаах. Союз валютнай фондатын Союз валютнай фондатын Бу барыта нууччалыы Союз валютнай фондатын диэн үс тыл үһүөн нууччалыылар. Оттон Союз диэн олох сахалыы суруллан хаалар тыл Союз уонна оннук сахалыы саҥарыллар. Валютнай фонда диэтэ бөлүүтэтин буонтата диэн, бөлүүтэтин буонтата. Буонта диэн туттуллар. Урут мин биэс буонта диэни элбэхтик истибитим оҕо сылдьан. Биэс буонта иһирэ диэн. Ол холкуос кэлимнээх сирэ уонна ол биэс буонта сирэ игин диэннэр баар буолаллар эбит. Ол онон буонта диэн өрдөөҕүттэн туттуллубут тыл, саҥа буолбатах. Преступнай группалар диэн, преступнай группалар. Бу буруйу оҥорор бөлөхтөр диэн, буруйу оҥорор бөлөхтөр. Ол аатыттан куһаҕан дьаллыктаах, дьарыктаах дьон буолла, орускуойдар үһү. Аны преступнай диэн, группалар диэн нууччалыы. Дипломированнай худуоһунньук диэн, эчи уһуна да бэрт, дипломированнай диэн. Аны сахалыы этэн кэбиһэр кыах баара буолуо бука, олох судургу, киин куорат ону кыайбатах, дипломированнай, оччоҕо дьэ итинник нууччалыы уһун тыл буоллаҕына дьэ үчүгэй сахалыы тыл тахсар дииллэрэ буолуо, сахалыы тыл. Оттон оннук буолбатах. Оттон дьупулуомнаах худуоһунньук диэн судургу дии дьупулуомнаах худуоһунньук. Худуоһунньук буолбутун туоһулуур дьупулуомнаах эбит. Онон дьупулуомнаах худуоһунньук. Ити олох судургуну билбэт үөрэхтээх дьоммут элбэх. Ити бары ити хаһыакка үрдүк үөрэхтээхтэр үлэлиир буоллахтара дии. Өссө саха тылын бүтэрбиттэр игин. Онно итинник. Аны бу ытык тылы дьэ истиҥ эрэ эвакуированные диэн, эвакуированные. Дьэ уһун тыл. Аны 41, 45 сылларга нууччалар бэйэлэрэ эмиэ хаҥас истэр буоллахтара сэрии буолбутугар урут ол иннинэ ол эвакуациягын диэн суох мээнэ элбэхтик туттуллубат инньэ гынан истибэтэх тыллара буолан дьэ маны дьиктиргээннэр өйдөрүгэр кыайан өссө туппаттар эн диир. Инньэ гынан выковыриванные, выковыренные диэн, выковыренные, выковыренные тутталлар эбит, выковыренные. Оло дьиҥ нууччалыы тылынан этэн кэбиспиттэр выковырить диэн. Оло тыҥырахтаан ылан быраҕа кэбиһэр курдук түөрэн быраҕыы диэн дойдуларыттан түөрэн ыыппыт дьонноро буолла эвакуирование. Сэрии буолан ыксаан олорбут түөлбэлэриттэн, сирдэриттэн-уоттарыттан выковыривают түөрэн ылан ханна эрэ сир түгэҕэр ыыталаан кэбиһэллэр. Оннук выковыривание. Ону ити кинилэр омуктууну нууччатыппыттар. Итинник баар буолар нууччатыппыттар. Оттон ити омуктууну сахалар эмиэ сахатыталлар эбит. Былыр Валентина Дмитриевна Кривошапкина диэн тилиигэ тыл литература история институтугар үлэлиир кырдьаҕас үөрүнньэҥ эмээхсин баар этэ. Кырдьаҕас дьэ ол сэһэнэ наһаа элбэх буолара. Ону биир оҕонньору эмээхсинин ээ ийэтин биир дойдулааҕын кэпсиир этэ. Эрийэ сылдьыбыт олор үөрэх суох киһи. Ол эрийэ сылдьыбытын кэпсиир эбит элбэҕи иһин. Онно дьэ куйуура-куйуура дииллэр. Мин наар дьон хайдах быһыыланарын, туттарын ону кэтээн көрөбүн. Уонна наар куйуура-куйуура диэни иһиллиибин диэн. Ол куйуура-куйуура диэтилэр даҕаны дьэ хомунуу буолар дьэ, ханна эрэ барабыт дьэ. Онон эвакуированные диэни куйуура-куйуура диэн өйдөөн истэр эбит. Оттон баларын нууччалар выковыренные диэн этэллэр эбит. Онон тыл, тыл курдук син биир бэйэтин кулгааҕынан уларытан бэйэтин тылыгар көһөрөн кэбиһэр. Эвакуированные дии сылдьыбат. Дьэ ити оо-буй игин диэн сыһыарыылар эмиэ дьэ бары сылдьаллар манна. Смотровай площадкаттан эрэ көрдөрөллөр диэн. Смотровай. Дьэ бу дьон сахалыы өйө сыппыт диэххэ дуу, мөлтүүр диэтэххэ өһүргэнэн туруохтара, аны сыппыт диэххэ быһыылаах сахалыы өйдөрө. Оттон ити көрөр быласааккаттан диэтэхтэринэ сөп түбэһэр ээ, көрөр быласааккаттан. Онно тахсаҥҥын көрөр буоллаҕыҥ. Онон смотровай площадкаттан эрэ көрдөрөллөр дии. Ыскай сыһыарыы бөҕө дьэ туох даҕаны хара баһаам буолар, польскай диэн, польскай. Онтубут эмиэ былыр революция иннинэ киирэн хаалбыт тыл буолускай диэн, буолускай сылабаар, буолускай сылабаар диэн аатырар этэ. Үрүҥ көмүс дуйдаах буолар быһыылаах. Ол иһин аатырар. Буолускай сылабаар. Сиамскай хомо, Сиамскай хомо. Оттон Сиам диэн биллэр, Сиам хомото буолар. Сиам хомото Коксующай чох, коксующай чох. Манан то оскуолаҕа урут үөрэтэллэр этэ, ону билигин сахалыы үөрэппэт буоллахтара дии. Инньэ гынан оҕолор даҕаны улахаттар да билбэттэр эбит. Куоксаланар чох диэн үөрэтэллэр этэ. Куоксаланар. Оччоҕо куоксалаа, куоксалан, куоксаланар диэн тыллар үөскүүллэр. Дьэ бу мара тылбыт «гони гыныма, баран хаал, сүтэн хаал» диэн. Дьэ бу этиһии тыла буоллаҕа абааһы көрсөн үүрсэллэр, ол онно «гони гыныма» диэн. Онтуката барыта эмиэ мара тыла нууччалыы баран хаал, сүтэн хаал диэн. Олуона, олуона. Эрим нуойдуу сылдьар буолбут диэн, нуойдуу сылдьар буолбут. Эмиэ ноет диэн. Ону туох диэххэ сөбүй дьэ итини бэйэҕит олорон эрэн санаан көрүҥ эрэ. Нуойдуу сылдьар. Уонна итиннэ суруйаары ханан эмэ кэлэр дуу Ол кыҥкыйдыы сылдьар диэн, кыҥкыйдыы сылдьар буолбут. Кырдьаҕас хараҕын уута ыйааһыннаах, кырдьаҕас хараҕын уута ыйааһыннаах. Бу этии сыыһа диибин мин. Эһиги туох дииргит буолла? Кырдьаҕас хараҕын уута ыарахан диэн буолар. Ыйааһыннаах буолбатах, ыарахан. Ол кырдьаҕас тыла ыйааһыннаах буолуон сөп. Тыла. Ол аата мээнэ этии буолбат, аны ыараҥнатан көрүөхтээххин. Чахчы ыйааһыннаах, ыйааһын тардар тыл. Сөп, сөптөөх тыл буолуохтаах. Чэпчэки тыл буолбатах. Онон бүгүҥҥү биэриибит манан бүтэр. Истибит дьоҥҥо махтанабын. Уонна кэлин арыйан булан көрөр дьоҥҥо эмиэ махтанабын. Эһиги санааҕыт манна ханна да суох быһыылаах. Онон билбэккэ, бүтүмүккэ саҥарабын, кэпсиибин, онтукайым астыга суох. Туох эрэ санаа, этии баара буоллар ордук буолуох этэ. Чэ, аныгыскы биэриигэ диэри эһиэхэ үтүөнү баҕарабын.